Ҫынсен пурнӑҫне меллӗрех тӑвас тӗллевпе иртнӗ ҫулсенче республикӑра 160 яхӑн вӗрентӳ тата социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ҫӗнӗ ҫуртсем уҫӑлчӗҫ. Вӗсен шутӗнче 105 фельдшерпа акушер пункчӗ. Ҫӗннисем хута каяҫҫӗ, киввисене вара мӗн тӑвӗҫ? Кун пирки Татьяна Раевская сюжетӗнче. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Упакасси ялӗнче пурӑнакансем хӑйсене телейлӗ теҫҫӗ. Кунта пӗлтӗр ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлнӑ. Анализсем памалла, тӗрӗслемелле. Хӑвӑрӑн режима соблюдать тумалла. Ытлашши ҫуллӑ апатсем мӗнсем ан ҫийӗр, эмелне ӗҫес пулать. Светлана Чумарова мӗн вӗренсе тухнӑранпа сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче тӑрӑшать. Мӗн кӑна курмарӑм пуль тет ҫӗнӗ ФАП уҫӑличчен хӗрарӑм. Сивӗре те ларнӑ, вуттине те хӑех хутнӑ, шывне те ҫӑлран ӑсмалла пулнӑ. Текех Упакассин те, юнашар ялсенче пурӑнакансен те тухтӑр патне район центрне каймалла мар. Пӗтӗмпех ал айӗнче, мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пур. Ҫак фельдшерский акушерский пункта уҫса пачӗҫ. Эпир уншӑн питӗ савӑнӑҫлӑ. Ялта ҫавӑн чухнех ҫамрӑксем нумай ҫӗнӗрен пӳртсем лартма тӑрӑшаҫҫӗ, ача-пӑчасем нумай ҫулла яла килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫак ФАП уҫӑлнишӗн питӗ савӑнӑҫлӑ. Малтанхи фельдшерпа акушер пункчӗ ҫак юхӑннӑ ҫуртра пулнӑ. Стенасем ҫурӑлнӑ, ҫивиттирен ҫумӑр аннӑ. Ҫынсене йышӑнма вӑл юрӑхсӑр, тӗпрен юсама вара тӑкаклӑ. Кун пек тӗслӗхсем республикӑра чылай. Ҫавӑнпа та ятарлӑ тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн кивелнӗ ҫуртсене арендӑна пама е приватизацилеме йышӑннӑ. Ҫакӑн пек майпа республика бюджечӗ те пуянланӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Олег Якимов.